A speed limit le a battery a khan le khan lo theih a duhmi le a ka halmi an um caah a zapi tein ka vun langhter lai. A donghnak zong a si kho men. I a battery kong fiang tein ka chim lai, zeitluk dah khan timi cun speed limit zeitluk in dah a ren khawh timi kha kan vun zoh hna lai. Hmaisa bik ah mei speed limit controller si high speed in ka chiah lai. Ok, mah tluk kha si zeitluk dah a ren khawh timi khi cu fiang. Lever si lamh le cangka te vuk tho lo, thlah le cangka te vuk diar lo mi si. Battery motor caah cun hihi a ṭha bak mi si. Duhsah tein tho lai. Ok. Ka le khin kal. Reverb caah. Ok. Mah tluk tiang kha speed limit kha hman khawh a si. Ka han ka sawh ahcun. Ok. Ok, tutan cu mah battery motor ka sermi he pehtlai in meng zeizat dah kal kho rih awk a tlak lai ma? Dawr kalnak ah hman awk tlak lai ma? Hakha khuathar in station ah dawr kan kal kho lai ma? Hmunthar in station ah dawr kal kho lai ma timi le a speed limit le battery zeitluk dah a khan, zeitluk dah a si, rit awk a tlak lai ma tlak lo ti theih duhmi caah a donghnak fianternak ka tuah lai. Ok, mah hlan ah motor hi review ka tuah lai. I ka he power on nak si, battery hi phun hnih ka hman. A hnu deuh vun fiang te lai. Ok. Si ahcun mi te hi speed limit si MPH timi cu mile per hour. US ahcun meng in kan hman. Malaysia si cun kilometer si lai. Cun mi hi zan zongah mei hin khawh si. Ka hi cu liva. Cucun ka hin high speed, low speed mah dih hnuah maka hi kiar, maka khan cun drive cu mawngh, ka hin parking cu dir, reverb cu noh soh si i cun ka hin horn zong ka chiah. Amah belte welding hi cu ka thiam lo, chap khawh ṭhiamṭhiam si welding hi. Ok, mah dih hnu cun a motor hi cycle chingcu kha si. Ok, si cun a battery kong le speed limit kong kha fiang tein ka langhter lai. Lawlaw se he battery he phun hnih ka hman ma hihi cu phone charge nak le speed limit ca a dang tein ka hin USB charger ka bunh caah khan tihin hi keimah nih ka ṭhun chommi lawng te si. Hihi cu ruah loin amah original seh ca ka hmanmi cu mi hihi lawnglawng hi si hi. Mi hi si mi hihi lithium battery si i ku se ya thawng tawng tatawng thonghra AH cu ampere timi cu ampere hour ti si. 24 volt si i battery tuak ning in mah lithium battery a rianṭuan ning le a khan le khan lo kha ka langhter lai. Cun a pahnihnak ah a speed limit kha zeitluk in dah kan remh khawh timi kha. Ok, ka hin camera ka vun chiah lai i phone video hi edit ka tuah lai lo. Ok, mati khan siseh law my speaker power ka off ta lai ma zong ka off lai. Ok, me lithium battery ti si ka a lang ma. Ya. Me lithium battery si lithium battery cu zeitin dah an tuah ti cun Hihi lithium battery cu a si. Battery a ṭhami pawl charge ṭhan lengmang a ngahmi pawl kha hitihin a lu le tawn an sengh i neutral le DC kha an chiah mi cu si ko. Mah dih hnu ahcun okay. Mah dih hnu ahcun an sengh mi cu si ko lithium battery cu i mi hihi chat ṭhan khawh lengmang mi a si. Okay, mah ka hmanmi lithium battery hi zei ti si ti cun atu bantuk Sabing ah an bunh i an hmanmi e-bike lithium battery si. Lithium battery ti cu chat ṭhan khawh lengmang vui thong in chat ṭhan khawh si. Cun mei hi cycle te pawl ca i an hmanmi a si caah vui khat chat ah khin kilometer 100 in 120 tiang a kal kho ti si. A tlangpi kawpi ka vun tuahmi si. Mirang kha Kawl in translate ka vun tuah chommi si. Aa khat ko sullam cu meng 60 pawl cu kal kho. Vikhat chat ah hin. Asinain lam chuk le cho le a har le fawi lam chiat ṭhat nih khan a ngaih lai i meng 60 an tuakmi si. E sabing ah an ṭat i sabing in ṭatmi cu sabing i ṭatmi cu no so kho ve lo. Tin an ṭat i sabing ah an ṭat i meng 60 a kal kho ti si. E kum hra tiang a khang i asinain a power hi a ṭum ve caah kum thum in kum nga tiang paoh cu e si cu dih hnu ah meng thong 20 le thong nga tiang hman khawh a si ti si. Mah ruangah cun hihi kei ka motor ka a rih pah caah hmunthar in khuathar in station ah dawr ka kal thil ka philh ka kiar ṭhan vui thum paoh cu vikhat ka chatmi nih hin station ah dawr ka kal kho ti kha battery research ka tuah ning in eBay hi Susu pawng ah meng 20 le meng hnih in meng 50 tiang kal kho ti zong kha an ti. Sinain a tlangpi in Menghra cu ACC si tinak si. Menghra cu Hakha khuachung chuahnak ahcun a tlawm te lo. Nazi pathum in voikhat battery kan chat ah nazi pathum nazi panga kar a rau. Vui thong tampi chat khawh a si. Tikhan chat hi zangkhuadei ihtak khawh a si. Cun annih hi a chat a fawinak cu form bantuk a si. Chat mi te ah hin Mei hi kan sawh ahcun maka chat si ko a dih cang. Zeihmanh um ti lo. Okay. Si cun maka hin mah hi a speed limit hi punghman cu pahran hlei nga tiang an ti i ka hin mah nakin renh khawh simi kha ka vun langhter lai. Zeitindah speed limit kan renter lai ti cun ka hin ka vun langhter lai i. Okay. Si mah hi wiring kal ning cu keimah nih Ka pehtonh chommi si. Maka hi motor si. Speed limit kha zeitluk in dah kan renter khawh timi kha ka vun langhter lai. Hi zapi nih mi hi fiang te kan theih ahcun a hmantlak le tlak lo kha kan i fiang lai. Hmantlak le tlak lo kha zapi caah okay ti khan siseh law. Khoi video fiang ma. Okay, ka vun naih deuh lai amah lawng hi ka vun thlak cang lai. Speed limit kha zeitluk in dah a kal khawh timi kha. Okay. Mah hin battery hi ka hin plus ka lak lai. Cu dih hnuah minus hi kan ka lak lai i zeitluk dah kal timi kan zoh hna lai. Battery chiahmi kha ka hman ko lai ka hin. Battery chiahmi kha. Okay. Mah hihi si ka hin motor. Ka hin a kiar. Okay. Bit zeitluk in dah speed limit kha kan ṭhawnter khawh timi kha ka langhter lai. Okay si ka hin mernak um. Sicun ka hi liva he ka lamh lai. Ka hin kiar he ka ṭhu lai. Hmailei ah hmailei ka ṭhu. Liva ka lamh lai. Hmailei ah kal. Ka hi ka renter lai. Okay, ka kha nawrnak si ka hin nan si lai. Okay. Ka hi renternak si. Ka hin ka hrawng a za tawk ni chiah lai. Okay. Duhsa tein a tho i duhsa tein a diarmi si. Vunlam duhsa tein tho lai i duhsah tein dir lai. A ka le khin a kal tu cu reverb Ok. Mah kha si speed limit hi 30 cu amah ka khan ngam. Atu i lesi ka hmanmi khi speed limit cu ka bunh dih cang nain lam ṭha te ah vah a hauh ruangah signal light ka cawk lio a si. Bantuk cu motor pakhat vehicle pakhat bantuk a si ve cang caah signal light te hna bunh lo cun a karlak ah thil pakhat khat um kho. US cu law ning tein kal si ruangah signal light ka ca a phan lai, signal light ka bunh lai lampi ah san khawh a si. Cu ruangah mah hihi a speed limit hi ka duh zat in ṭhawnter khawh a si. Makha pih si deuh ma. Okay, ma he pih. Okay, si cun speed limit kong hi a lungre theimi hawile caah a fiang lai ti ka zumh. Cun battery he pehtlai zong in nazi pahnih pathum chung kan hman khawh. Nazi pahnih pathum ahcun speed limit 25 ahcun khuathar in station khi cu vui nga kan i chok kho lai. Battery zong nih vui nga tuah pian cu khan lai ti khi ka zumh ning si. Hi kong he pehtlai in fiang deuh theih duh cun hal khawh peng ka si. Ka hin Hihi tuzing ah ka vun pehtonh chommi si. A rau lai ka ti caah kaa pehtonh cia dih. A meikal ning cu hika hin DC kha direct in ka hin lut. Mah dih hnu cun neutral kha ka hin direct in a lut. Maka DC mei kha ka hin a lawp i ka hin lut. Maka mei kha ka hin lut. Cu dih hnu ah motor ca hi ka hin hi an chuak ve. Okay si cun ka khan dry ah ṭhuat lai. Speed limit bak in full speed limit bak in mah sin cun nazi pakhat ah 25 30 cu kal lai ti zumhnak um. Atu ning hin cun Hakha in Thantlang khi suimilam pakhat ah phan lai maka lei lam sining tuak cun suimilam pakhat ah Thantlang phan lai. Mah bantuk battery pahnih kan neih ahcun Maka lei lam ning cun Hakha ah Thantlang cu duhtawk in kal kho ti kha zumhnak um. Fiang men lai ti ka zum. Tam deuh hi kong he pehtlai in theihchap duhmi ma cun hal khawh si. Ka lawm.